Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. De, sakantinan pringnam ia nambegipa pringni bakona na·simang sakantikon rimchaksotaia. Andakemingna da·ode da·alna niangenitaina. Da·ororode success ong·jaenga. Da·alni tarikde 6 tarik, ja 8, 2024. Mijalni first round-ko bang·gija nipilangna, first round-o 19-ko kal·aha. Dakemingna second round-o 07-ko kal·aha. Da·ode anga na·simangna namen house aro ending-ko on·achim, indiba ulta bulta dake kal·jokmo, ulta bulta dake kal·jok. Anga ending-kode, 1 ending-ko on·achim, da·ode house-osa re·bajok. Na·simang chatningko tarie kal·a ong·ode direct namachim. Iano anga number 1-o 1, 3, 9, 4-ko on·a. Dakemingna gnigipao 9 aro 00. Dakemingna ian dake tarie kal·gija, ian dake tarie kal·a ong·ode 100% success ong·achimmo. First first-gipako kal·achim. Indiba jujakrike kal·na gitade bang·a inemingna mija mija dang on·achim, da·ode ian dake kal·ora bang·a. 19 ra·na gita nanga, 10 ra·na gita nanga, 39, 30, indakemo, 99, 90, indake 90, 49, 40, indake ra·na gita nanga. Jeba ong·bo, da·alna niangtaina, da·alna anga na·simangna house aro ending-ko ra·bataiaha. Da·al 6 tarik namo. Da·al mai dakgipa club kal·enga, ia gimikkon na·simang ma·sie ra·na gita man·gen. Anga salantin man·a dipete chatningko nimingna badia club-rang kal·enga, ia gimikko na·simangna on·jolanggen. De, da·alna skanggipa house-ko on·angchengna, an·ta chatko on·ako badia club-ni, badia maibarang kal·enga club-rang, iakoba na·simang on·angjolna badia group-rang kal·engamo. Dakemingna da·alna house-ko on·angchengna ne. House-de 8 house aro 3 house. Andakemingna ending-de 4 ending aro 9 ending. Iarangoniko da·alde na·simang bang·en kal·na gita nanggen. Bon·eko ulta bulta dake kal·genchim ong·ode ming 12 gutirang donga. Na·simang iarangko ra·na gita nanggen. Da·ororode success ong·jaengaha Garo Teer Formula channel-ba, dakemingna ia formula gital bokotemingna na·simangna on·taio song·aignok, ia formula gitchamko upload ka·aiode success ong·ja, first first-osa success ong·aia, maina gimik dakgipan gitalosan namaiamo, gitalosan namaia, gitcham ong·jok ong·ode manderangba namnikjajok aro je name nikgipakoba name nikjajok. Je bostuba ong·ja, maina je kamba ong·ja, gitalo bilsasan success ong·a. Skangde namen success ong·achim, antio chang·gittam, chang·bri aro salantingipa gita success ong·achim. Indiba ia formulako ra·emingna upload ka·awara da·ororode kal·jaengjok ia formula gita. Dakemingna dingtang dake formularangko bikotna gita nangnok, ong·ja ong·ode na·simang loss ong·e rognokmo. Success ong·jaenga, ian dake formulako bikote on·genchim ong·ode success ong·jaengaha. De, da·ode na·simang ianko tarie kal·bo, skanggipa 49, 94, 38, 83, 84, 48, 89, 98, 34, 43, 39, 93. Iarangko na·simang gimikko ulta bulta dake kal·genchim ong·ode, anga na·simangna see on·so man·aha, ming 12 guti donga ne. Ming 12 guti donga, dakemingna na·simang ulta bulta dake kal·na sikgiparangde kal·na gita man·gen. Aro na·simangni nikanio badia target ong·e nika, na·simang mingsa minggnikoba basiemingna ra·na gita man·gen. De, screenshot ka·e ra·bo, da·ode joljol anga direct number aro hit number-ko on·atna ne. Skanggipa anga na·simangna normal number-ko on·atna, normal-o kal·na gita. Normal number ne. Mingbri guti ong·gen. 52, 58, 54, 55. Da·ode ia normal-o kal·na gita iano mingbri guti, indiba iano 5 house rarani ne. 5 house raraniko on·ataha mingbri gutian. Indake mingna iano 5 house-ni rara 52, 58, 54, 55. Iarangko na·simang kal·e nibo bang·a bang·gija 5 house-niko kal·genchim ong·ode iarang mingbri target ong·batenga, na·simang iarangko kal·e nina gita man·gen. De, da·ode hit number-ko on·angna, hit number-ode minggittam guti ong·aigen. Hit number 85, 26, 13. Iarangonikode na·simang ulta bulta dake kal·bo ne, ulta bulta dake kal·bo, minggittam gutisan. Na·simangna ianoni target-rangde mai dake agangenmo. Na·simang name nikgenchim ong·ode hit ka·e kal·bo. Indiba na·simang target ong·brija nikgenchim ong·ode normal-o kal·ataibo ne. De, da·ode joljol anga na·simangna mai dake ending aro house-rangko kal·ronga iako on·angchengna, indake mingna last-o anga na·simangna mai dakgipa group-ni da·alde kal·gen aro chart-nikoba on·angtaigen. De, da·ode first round-o 19. 1 house, 9 ending. Indake mingna da·ode 1 house kal·genchim ong·ode ge·gni house-rangko kal·a. 5 house aro 2 house. Ia ge·gni house-rangko kal·ronga. Indake mingna ending de 9 ending-ko kal·genchim ong·ode ge·gittam ending-rangko kal·ronga. 8 ending aro 4 ending, 5 ending. Da·ode na·simang ianikon tarie kal·bo ending raranikon 84, 85, 45 minggittam guti tarie kal·na gita nanggen. Una agreba 25, 52 kal·na gita man·gen. Una agreba na·simang miliate kal·nade 28, 24, 25, 58, 54, 55 iarangkoba anga on·atjok. Na·simang iarangkoba tarie mingna kal·bo ne. Da·ode joljol anga na·simangna chart-niko on·angna, da·alara mai dakgipa group, mai dakgipa club kal·enga. Skanggipa niangchengnamo. LA BAN, Laban, LA IT KOR. Ia group ba club ne, Laban Laikol ne, Laban Laikol. Indake mingna mijalnaba anga aganangjok Sombalniba. Indake mingna da·alnide ian ia group ba club donga, Laban Laikolna dakgipa ne, da·al Mongolbalnide. De, da·ode chart-niko on·angna. Number 1-o 45, 45 into 30. Gnigipao 33 into 30. Da·ode iako into ka·genchim ong·ode 1350. Indake mingna 990. Indake mingna da·ode na·simang ianiko minggni kal·taibo, 13, 50. Indake mingna ianikoba minggni kal·aibo, 99 aro 90. Ianikosan na·simang kal·na gita man·aigen ne. De, iasan da·alni target aro gutirangde, unigimin na·simang kal·e nibo bang·a bang·gija. Da·alde gutide namkalenga, kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo ne.